Adoración infantil, el cuidado de la naturaleza, para el 20 de enero de 2024. Hola chicos, ¡feliz sábado! Continuamos con la gran escalada del año. ¿Quién vio alguna vez a alguien que le trataba mal a un cachorrito? ¿O alguien arrojando basura en la calle o quemando pastizales? Eso no es bueno para el planeta. La historia de hoy se encuentra en Génesis 1 y 2. Dios creó un mundo lindo y perfecto para cada uno de nosotros. En el primer día Dios dijo, ¡haya luz! Dios vio que la luz era buena y separó la luz de las tinieblas. Dios llamó a la luz día y a las tinieblas noche. El segundo día Dios dijo, ¡haya un firmamento entre las aguas! Algunas aguas quedaron abajo, otras arriba, y Dios llamó al firmamento cielo. Al tercer día, Dios dijo, júntense en un lugar las aguas que están debajo del cielo y aparezca la parte seca. Entonces surgieron los mares, las montañas y los valles, y en la tierra hubo plantas y árboles hermosísimos. El cuarto día, Dios hizo las grandes lumbreras, el sol, la luna y las estrellas. El quinto día, Dios creó todos los animales que vuelan y los que nadan. El sexto día, creó todos los demás animales de la tierra. ¡Qué hermoso!, ¿no? El mundo que Dios creó está siendo destruido por muchas personas. Cortan árboles, queman los bosques, maltratan a los animalitos y contaminan el aire que respiramos. La basura daña a muchos peces y tortugas, que comen los plásticos y mueren. También el suelo se contamina con tantos químicos. Dios creó el mundo y nos dejó este regalo maravilloso para cuidar y disfrutar. Tenemos una gran responsabilidad delante de Dios de cuidar su gran creación. Nosotros, niños, también somos responsables de cuidar de este mundo maravilloso, que fue creado para nosotros también. Oremos para ser cuidadores del hermoso regalo de la creación que nos dejó nuestro buen Dios. Y nuestro versículo de hoy dice, en el principio creó Dios los cielos y la tierra. Génesis 1:1. Hasta el próximo sábado, amiguitos. Que la pasen bien. ¡Chao!